Sahi tarahumdoi mapung phadriba momocha ngasai ayuktagi seluriba sansingdu khulaktana pukhatuna sanbu singi mayumda hoijaluraga sanbu singna pirakpa lupa yankhaidu puduna naitom uriba singyagi haitroi makhongda sariba piklaba khangpok sang tamna lai mi pong tadraba khungang singi yumak kaya tudagi laptakna leiriba magi khangpokni thongjen mapanda momosagi hui angaubidu kunduna lerami angaubi momosagi manakta chensilatuna ngasai ayuktagi uraktaba momochabu angaubi na sangla sila o haibagi matagum mamay na pop puri singyagi asikpatuda naitom hingliba momocha hingnabagi lanphamda lanthingnaribani nongale ngasidi nongsu mangli tawi haiduna momocha sak thongna nong ngak thoknaba yenpakki ahoba singdu serang thaduna pholi san thanak matam oiraktuna sak sathokle aduga angaubi sak khar thambiramlaga khulaktagi san sing khomluri numit masak udana nonggi mapaina atiyagi leiteng oiri aduga marak akanba nongsu khongli atiyada maning tamna pairamba mati ahangba lamhangda saktaramba sigla sangu su nong tarakadori haibasi khanglabagum mahai mahum tamna painaragli adubu momochadi tawdaba yadaba mathau amubu tawnabagi thorgli nong su khara kandau mali khanduna ngasidi sansingdu salokpham tana pudre magi khangpok sang mayada putharglaga seli atiya kawi magi matam bakta pamlamba nongdum kaya sulum thargla prakarino malim leimai da sai thargle setna sain khaina bangam drabi nungsit kawi maso nong kawi matagi matung legli kallaba nong sit ki saphulak tamamasa matum takupliba yen pakki marumda nong thukli aduga amungso lamhenba sallaba kaya gi mangau thiba kaya damukso kosien sien bagi awaba marakta magi khangpokna nungsit ki irei da wana khangbudu uragasu amuksu wajai momosagi awabadu uramale nong nungsit su lekhri aduga atiyadagi tapna mangal pibasu horgle nong khara hangnarakpadu khungangi angang sing momosagi khangpok mayada leiriba sing khong tamni yaipal palaknari momosagi mamanaba sing korom kormlaga singda kakhanaki mayamdugi matung urapna yaiphabisu inarakpani yaiphabidi singda kadabida momosagi nakta sanglai ta momocha san selira hoi adubu nang yaipal phuki lakliro ado tera kaksing amsi ida adu oragana sikladi karo nudana se ngasai na santan satpada phulak pakhardi yauri masin nang loro hoi ado nang na tomta sita leibase kijadra tamosa ekoi pupuna asigi haitroi mokong se lai sana phamni hairiba nateda nakoi pupuna haijeli ado tamosa nakoi maton si yam phattingo nakoi beton khoi ibungo khoira nungaina thame duga tamosa buna natomta yum sagai pasita lehenba nakoi ma sikrabo nakoi pabungna imungdagi mapan thokpa sungamde aduna karigino ningsingdanaba kanna honajabani ayingba phangjadraba thamoi asina kanadabu tainaru punsigidamak atamak kapsaba taban aronba awabagi ningsama pido tapna hondoktuna yaiphabida tapna lesilai yaiphabi nang wari si khangningbra se lauri sidane pham lirage ta aigi pabungdo yam ngoksini nungki yu thakpana magi mathau yu thakpa hek halakpaga yomde yam ima babada imada ol aduga aibusu pangphu thakpui imana masagi lairik tamnaba modi imungi awatpa kayagi damta sekonda thabuk subu chal mayai kabagi khayatagi lapthokpa ngamdraba pabung nongmagi imadagi lupa tara namduna lawi madu ngamdragana imabu pui numito aigi class 3 gi aroi pasangeng numito nong siam tai aduna thabuk suba yadre haidana imadu ngantana hale adubu nong taraga su pabung gi sakthakti lepalekti pabung gi sen piba ngamdabagi damak imabu phuba horaki khangba ngamdraba imana numito gi nungthilda thoki numito madi imado hanjalakidre adubu nong alakpadadi aigi imado thikadar lukhoida chele hebaki pawrai madugi matung kan natana pabung su nupi madum pusilai mikup khara ima kaina bagi awaba martuda aigi ma malae tabada ayam nuaiki adubu madugi wana taina bada ima to na ibu otpa horaki aduga pabung su nongmagi
yu ngauba henjalaki nongma yu ngauduna halakpada tusinbadagi adum magi makong mukoto singkri madudagi adum mapan thopa ngamkhidabani nongma ina sak thongbada ensang do khara mong ta diedana ima to naibu tanthoraki ngasai phajinaba honariba momosagi mitki pi khamba yarakte laithorakpada tangang laba yaiphabi khajai pumba pi na pupchot chotlami momosa su mitki pi do taithokladuna yaiphabi da yaipal khara ka khangpok mathakta kariba torbot singdagi amaga piraga salankre khangeng yeng thorakpada senabada waraba amangi uja tombagi sallaba duga tadigi sallaba ani duga amori khogi inkol sang bure pakhat poi shauning boy momocha ning sa thabet thabet holuna selaga tali matam kaya gi mamang dagi san senduna ta lagba momocha ngasi su hongdri magi punsi naitom hingliba momocha gi punsi bu yeng sinbina ba kana leitrba mikupta yaiphabi gi imung khaktani momocha bu marak marak ta mateng pangliba matam kaya momocha gi mama ton gi hakan ta macha nungsi khanglu ba tompok ngasi di macha nungsi bagi wakhal lagle tompok ki nupi ibethoi gi sarai amadi hot kangkhat pangam dana phamung da hek lakhibadagi magi thawai oramba yusu thakpa phangkhidre aduga sak su pijabaga pijadabana masing yamlagle somdana momocha masa ngamlaktre yengsin binaba kana laitaba magi punsina ngasi su khangli saina kaya sak sadaba phana kuire momocha arubu phibum da leire adu mama tondi nomota momocha ge nakta leptre ngarang di momocha bu luna tawjabi yai phabi laktuna sak ilami kolik amadi imungi thaba ingkhang lo silami adu ngasi di kaidorabnu khangdre laktre yai phabi di lamlan bini yai phabi gi mama mapaga momocha gi mama mapa kari su thongna di laikai ma selam oina momocha amadi yai phabi loina ruba khakta ngasi di ayuk tagi hore khak palawba nong sit ke lan numidang pung 7 mung tarak pagi adwai da nong sit kan silei kallaba nong sit ki akibanam pan thulaga phamliba khungang gi yum thong khuding na athapa singkhong da naitom lep liba momocha gi khangpokna khanghaudana phaklakpa nong gi mamita amu mami sami uraga khungang gi miyoi singna momocha gi damta wabi adubu momocha gi mama tondi atuma khaluba leite aduga tompok turoi ngamloina sinya gi khangpok aduda matom ta kan banung set maraksita machana karamna leiramgani khallubada khangamdraba maisak amagi tamthiraba lan kum mayuknari hawat kangkhat bangamdraba tompok na magi nupida masagi manakta sat unna bahairi adubu ibethoi di karimata na sungdi phamungdagi khetta phawba lengba ngamdraba tompok masagi maisak na thauna haplei phamungdagi kumthadana wana mapan thulei matang sana kuplak panong thangna machagi khangpokna nungsit ki ireida wana khangbodu urei tompok khangba ngamlatre masagi nak tamlei marak ta urakpa masagi khangpok tamna tompok nonglei nungsit ki marakta masagi nak ta lai phibam sadraba tompok na nongna phudik phudabada amuka su hena phibam sadre masapu mo musin kre aduga wa ngang basu ngam khidre atiada ge tarak pa nonggi marikna magi mit ki pi amata oina sinthakre saikang de uptuna tariba tompok kakhat pa sungamde kau sungamde khanghaudana kublak pa nong thangda momocha gi thongi porona mapana thabadu ure swai lawi matam gi nonglei dam hakki madi masagi punsina warauna khonthangi makhol galoina kapli no ngale momocha gi khangpok mayada tompok ki thawai yaudraba asi bakchang na tadna leirambadu uraga miyam punamuk mai se thongnare momocha gi khangpok mayada asiba mi ma tadna leire tabada yaiphabi pakhanna sen thorei pakhanna selakpada momocha gi khangpok na porol thadna leiramlaga momocha gi mapa tompok ki thawai yaudraba hakchangna saikang makhada tadna leirambadu uraga yaiphabi singdabana thalaba maithongdo lukthaduna wahang kharadi hangli momocha na kadaida aduga aigi imaga pabunga ngasi yahorukpada leiramdribsina kadaida sakriba aduga aina ninega tumlam libasina kari yaiphabi gi wakal wahang kayana pithanna leki